Bang. Gebang rumah gedong, rumah cendana, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana, kamu sini kudu permisi. Oh, jaya kamu sini kudu permisi, Bang. Ya iyalah, emang kata di WC umum. Sebelumnya ayah minta maaf, Bang, kedatangan ayah berserta rombongan nggak berkenan di hati Abang. Sebelumnya ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang makan sungkuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayah datang ke rombongan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Jadi lu udah datang kemari? Udah ada niatan, Bang, dari beduk subuh sampai beduk kopek. Tepuk amat beduk lu. Bang, kalau makan buah kenari jadi telan sama biji-bijinya. Kalau udah dia datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Emangnya abang harus tahu tuan rumahnya, Bang? Kagak, pengen ngunjukin piring di mari. Lalu kata gue obe, Bang. Iya, mukanya lu gitu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam gak bakal nih rombongan datang kemari. Jadi lu datang kemari lantaran perawan? Ya lantaran perawan, Bang, masa lantaran nenek-nenek gue datang kemari. Bang, buru-buru terbang tinggi di awan, terbangnya tinggi kalau ketangkep. Abang datang kemari lantaran perawan, apa di kampung abang ada perawan yang cakep? Bang, maaf, Bang, di tempatnya Bang Adang banyak yang cakep, Bang. Tapi sayang ini pada bolong. Nenek-nenek. Kebanyakan nyusul. Oh, jadi begitu? Begitu. Bang, di sini perawan banyak, adek gue yang masih SMP juga perawan. Begitu ya? Iya. Bentar, gue tanya juragan gue dulu. Bang Adam, siapa namanya Bang Adam? Perawan namanya? Ika. Po Ika, Bang, namanya, Bang. Po Ika di sini ada dua, tukang ketoprak sama tukang gado-gado. Tukang ketoprak, tukang gado-gado, Bang Adam. Gue tanya lu. Gado lah. Dia yang cakep. Dia yang cakep, Bang. Dia yang bohai. Dia yang bohai. Dia yang gurih. Boleh berdua. Kayak Bang Ojek tuh. Bang, kagak salah Bang beli lemari, tapi saya nggak ada kuncinya. Kagak salah Bang datang kemari, tapi saya tuh Po Ika udah yang punya. Oh, jadi Po Ika udah yang punya, Bang? Udah ada. Bang, ada Po Ika udah yang punya nih. Kalau gimana kok kita jadiin nama sebelahnya nih? Lanjutin Bang Adam. Bang Adam bilang anjing, Bang, cuk kuburan cilik, kuburan Islam, ayo ngajiin. Biar kata Po Ika udah yang punya tetep aja nih Bang Adam kagak ngerti kita dijadiin. Jadi lu tuh nggak mau ngerti nih? Kagak mau ngerti Bang Adam ini. Bang, kalau jalan ke Senayan hati-hati jalannya licin. Daripada dia tukang sampai lu pilih mati apa batalin. Oh, jadi apa tetep berkeras ini, Bang? Iya, keras. Bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ayam mati berkalung tanah setapak pun aja nggak bakal mundur. Jadi lu nggak mau mundur? Gimana gua mau mundur di belakang mek rombongan, bego? Bang, ikan belut pasti ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu kagak kasih lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi gua mau ikan persyaratannya, Bang? Iya iyalah, jadi Gojek aja ada persyaratannya. Persyaratannya, Bang. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Batam cari menantu. Pas aku bilang terang-terang nih, lu ada pintu jagoan gue satu persatu. Bang, jangankan ngadepin palang situ, Bang. Kemarin Bang Sandy palang kereta digerogotin. Tetap giginya jarang. Bang, bintang sawan-awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan saya bakal hadapin satu persatu. Jadi lu tetap mau hadapin palang pintu gua? Hadapin, Bang. Ada jagoan lu udah. Bang, jawab gue nih, Bang. Cabe-cabean punya nih. Kecil orangnya kegigit nih. Jam kemarin, Bang. Kasih lihat ini. Bang, apa hijau di kerupuk sapi? Oh, Bang. Tahu lurus jalannya. Banyak jagoan lu punya masuk sini. Ini apa jauh-jauh? Tahu dikit-dikit hancur, Bang. Bang, nih kalau lu tahu cabe-cabean nih, bawang bombay. Bang, jalan-jalan ke tepi rawa, jangan lupa lewat Tanjung Duren. Kalau lu mau lihat yang namanya Jawara, nih gue yang paling keren. Baru piringnya, belum nasinya. Bukan main. Emang. Mundur-mundur, anting-anting. Lu mundur ke banting. Ngomong lu, Bang, pagi itu kena yo, berantem yo. Capek abang lu. Jangan di malu gue. Udah, Bang, udah, Bang, jangan, besok ulang tahun. Ulang tahun nih. Siap, siap. Masih mana? Asal lagi jagoan gua, beduk musola. Ini orangnya genset. Beduk musola kok kata genset, ganti aja. Bentar, Bang, gue punya lawannya buat dia nih, Bang. Bang, maju, Bang. Woi, Bang. Woi. Bang, kalau tahu udah berapa? Masih tahu kan sekarang. nih gimana? Oke kalau begitu. Bang maju bang. Nih jawara bang. Dia nih lo, hadepin jawara gue, 200 rumah di Tanjung Priok kebakaran. Wah, Sabti deh. Iya kebakar bego. Kriminal. Iya begitu. Het bang, kalau yang namanya tikungan gak ada yang lurus, di kanan di kiri masih pada betulang. Het bang, kalau ada jalan lurus nasi prasmanan, nggak bisa bawa pulang. Saya doyan bang. Lapar, belum makan 3 hari. Kagak ada prasmanan dari pagi. Bang, jangan-jangan kampung rawa, jangan lupa bawa pancing. Biar ketemu kalau ke jawara, mendingan lu pulang main mau bawa cacing. Bang, kalau tidur jangan sampai ngegongnya juga kalau cetek. Bang, lu jangan so jago tampang, lu kayak bulu ketek. Bang, kalau silaturahmi jangan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Kalau menang bukan ukuran, mari kita jalin persaudaraan. Oh, dia berantem tuh. Habisin gua deh, bang. Modus, bang. Jangan dulu, kemarin Pak RT gua bohongin. Tapi kagak bayar deh, begini deh. Yang gua malu wajar bang, gua belum makan. Gimana bang, jawaban udah kalah? Tenang dulu bang, gua masih punya jawara lagi bang. Mana jawara lu? Nih jawara dulu bang. Nih keroyok 15 orang kagak kabur bang. Sakti dia. Woi gimana dengan sakti mau bangun injek. Kenapa bang Adam bersama rombongan menuju abang siapa sih bang? Terus lu nanya siapa gua? Iya bang, kalau gua tahu nama lu gua kagak nanya sama lu bang. Lu pilih kenal gua? Iya. Kenalin nama gua Alfian Kanabi, orang Tanjung Durian asli, orangnya keren, matanya jeli. Musuh nggak pernah dicari, urusan berantem pantang dia lari. Jadi nggak mau lari juga bang? Kagak bakal. Kenapa emang? Lalu siapa berani-berani nanya gua? Anak raja mana lu? Anak sultan mana lu? Berani-berani nanya gua? Gua nanya bye-bye bang. Bang, kenalin nama gua Sandy Setiawan. Bukannya sombong, bukannya takabur. Tuh kayak baju gua 13.6 bang. Boleh dibacok? Kagak, usut butuh bego. Bang, kalau cemara di tepi rawa, kelapa bercabang dua. Hati-hati kalau bicara nanti batok pala lu kebelah dua. Tukang apa lu? Iya, tukang daging gua bego. Bang, jalan-jalan di tepi rawa, naik Metro Mini di kata Malik. Baju lu semua boleh jawara, tapi saya lu semua pada pakai legging. Udah yang dia makan semalam. Iya. Lu jadi tetep pengalaman balap itu gua. Masih bang. Nih lu hadepin. Jagoan gua, 7 hari 7 malam di atas gunung dia. Epic bego. Ini bang, jawara bang. Ini jawara. Ikut sini. Iya. Udah latihan nyinjing ini. Bang, kaki berdarah tenaga beli. Bawa pakai lu pergi bareng-bareng. Abang punya jawara badannya keling. Dia suka bohong atau suka beli. Udah kering bang, es kembung pakai roti kalau ngomong hati-hati. Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Bang, gua ikan nangis aja lantaran mes gua jadi bintang film. Bang, pergi ngarah ke jalan jati. Kagak ngarah ke jalan hapus. Lu bergerak ke jalan mati, kagak bergerak ke jalan mampus. Bang, jawara lu bang, gua kagak bergerak mati, bergerak mampus bang. Yang penting pulang dah. Pulang banyak pelindungan bego. Bang, lu tahu dalamnya kali tanah abang, berani lempar jale. Berapa panjang mau kuping abang nih hari masih dari. GGS dia. Bang, makan ketoprak di pasar Mestor. Habis makan main kajidor. Baru gua keprak udah keteter. Jangan-jangan lu kondor. Gua angkat juga lu gua kata kondor lu. Kayak kerja suruh kayak kerja. Bang, main tanjidor minum kelapa puan. Walaupun kondor gua banyak perempuan. Silakan yang lu kata bapak semua. Bang, hari-hari ketan hitam. Hari-hari lu dong yang hitam bang. Hari-hari ketan hitam. Hari-hari lu dong yang hitam. Gua pantun lu. Hari-hari ketan hitam. Ini hari kita berantem. Jadi lu ngajin berantem bang? Jadi. Berantem jadi, pantun jadi, nyanyi juga jadi bang. Batal kok bro. Orang yang mau kawinan jangan ribut ya. Musuhnya gak ada bang Adam, kabur. Belakang. Lu ngapa ngumpet bang? Gua kan di sini begini. Ada jaraknya lu. Jadi lu masih berantem bang? Jadi, kabur. Ayam itu. Buset, lu rantangin gua. Rantangin, Bang. Buset, tunggu bentar. Bang, banyak dandan lah, udah panas nih, Bang. Sabar. Lawan gua. Bang, pak, ding, muka lu depak bibir suwe. Anak bebek, anak bebek. Bang, tung, alang, makan sapi. Mending abang pulang daripada abang bakalan mati. Wes, Bang, jangan-jangan ke Jogja, nabrak abang sama bocor. Sono boleh campur sini, gua gampar. Bang, roti buaya kembang kelapa kalau dibentahi buat arak-arakan. Emang ilmu gua belum serata kalau berkayu, itu sih gua udah berantakan. Gampang ngomong, baru main udah diberhenti. Ngomong-ngomong, cari takutin. Bagaimana, Bang? Jagoan abang udah pada roboh semua nih, Bang. Termasuk abang ini juga roboh, Bang. Apa ayam rombongan udah pada masuk dalam, Bang? Taruh lo. Gua cermai jangan diasinin, makan nasinya di tanah gede. Kalau kita mau dari kedua, masih ada salah kedua. Jadi masih ada salah kedua, Bang? Iya, masih ada. Sebutin, Bang, jangan rame, Bang. Bang, tukang laksedangan nih malam muternya lewat pasar Keranji. Gua minta jangan lu cuma bisa berantem, tapi gua dengar gua mengaji. Jadi abang pengen dengar aja bisa ngaji, Bang? Iya. Bang, tubuh kentang jadi uli-ulinya juga. Bertahun-tahun anak Tanjung Duren minta ngaji, lagu yang abang minta bakal aja bawain. Mana? Bang, Bang Dayat pergi sama Iin. Jangan cuma ayat, 1000 ayat yang bikin. Bang.